أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والبعث بعد الموت. Веллачул тӀаьхьа гӀаттор хилар. Адамна вайна ма-хаъара, хӀокху дуьнен чохь Дала цхьа хан тоьхна ду. كل نفس ذائقة الموت. Дуьнен чохь долуш долу адаман Дала боху хӀора са чохь долуш долу дегӀ валар Ӏовшар долуш ду боху Дала Ӏазза ва Джалла. Делахь а адам деллачул тӀаьхьа, дала а делла, и дӀа а доьллина, цунах латта хиллачул тӀаьхьа, منها خلقناكم وفيها نعيدكم, Дала боху латтах хьакхаваьллина шу, дуьххьара Адам хьакхавалларца. وفيها نعيدكم, юха латта дийр ду шух боху, юха латта массарах хир ду. Латтах хьакхаваьллинарг Адам ву хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа жижиг а, цӀий а, даьӀахкаш а Дала хийцина цуьнан кхоллар. Цул тӀаьхьа иштта цунах хьадолуш долу адам хьадаьлла. Делахь а латта массарах хир ду юха дӀабоьхкича. ومنها نخرجكم تارة أخرى, оцу латтаха кхана догӀучу къеман дийнахь хьесап дан а, бекхам бан а ша юха гӀовттор ду шу боху Дала Ӏазза ва Джалла. Оцу гӀовтторах, والبعث بعد الموت حق, беллачул тӀаьхьа Дала гӀовтторг хилар иза бакъ ду, وذلك حين ينفخ إسرافيل عليه السلام في الصور, иза маца хир ду аьлча, Исрафил малайко, Ӏалайхиссалам, Исрафил малайки, Дала и декхар цунна тӀедиллина ду, цо зурман чу фуп аьлча, уьш кашара гӀовттор бу. Дала Къуръан чохь ма-аллара: فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Ва зурман чу фуп аьллачу хенахь, уьш шайн кешнаш чуьра шайн Далла дуьхьал хӀитта хьалагӀовттуш хир бу аьлла. النفخ في الصور, хӀинца цуьнан шархь, معروف, иза девзаш ду. والصور, хӀинца сур бохург хӀун ду? لغة, Ӏарбий маттахь, القرن, маӀа ю иза. وشرعا, шарӀехь, قرن عظيم, йоккха маӀа ю иза. التقمه إسرافيل, Исрафил малико шен бага хьалаьцна, ينتظر متى يؤمر بنفخه, Дала шега оцу чу фуп ала аьлла амар маца дийр ду хьоьжуш ду иза. وإسرافيل أحد الملائكة الكرام الذين يحملون العرش. Исрафил Делан сий долчу малайкашах цхьа малайк ду, Ӏарш латтош долу. وهما نفختان, Исрафил малико зурман чу шозза фуп эр долуш ду. Зурман чу Исрафил малико шозза фуп эр долуш ду. إحداهما نفخة الفزع ينفخ فيه فيفزع الناس ويصعقون إلا من شاء الله. Хьалхарниг нах кхера а белла, лен болу зурман чу фуп алар ду. Цо хьалхара зурман чу фуп аьлча, нах кхера а лур бу, цул тӀаьхьа белла охьа а эгар бу уьш, АллахӀна дийна битар лиънарш боцурш. الثانية, шолгӀа дерг, نفخة البعث, гӀовттор зурман чу фуп алар ду. ينفخ فيه فيبعثون ويقومون من قبورهم. ШолгӀа цо зурман чу дерриг Дала хьан мел кхоьллина адам, жин, малайк а, шадерг и сий долуш волу, даиман дийна а волуш, даиман вуьсана волуш волу АллахӀ воцург, кхин дӀа мел долу хӀума, Дала кхоьллина са чохь долуш долу хӀума делла дӀадаьллачул тӀаьхьа, оцу Исрафил малайкега АллахӀо амар дина, цо зурман чу фуп эр ду. Цул тӀаьхьа уьш гӀовттор бу шайн кешнаш чуьра. وقد دل على النفخ في الصور الكتاب والسنة. ТӀаккха оцу зурман чу фуп эр хиларг далил мичара ду аьлча, Къуръано, суннато гойту иза, وإجماع الأمة, уммат бесса дахана хиларгехь а. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла: ونفخ في الصور, зурман чу фуп аьлча, فصعق من في السماوات ومن في الأرض, стигланашкахь мел дерг а, лаьттанашкахь мел дерг а лийр ду, إلا من شاء الله, АллахӀна дита лиънарг доцург. كحملة العرش وحور العين والولدان, Ӏарш латтош долу малайкашка а терра, АллахӀа шена лууш дерг юкъара доккху цигара. ТӀаккха хьурул Ӏийнашка а терра, оцу ялсаман чохь бусалба наха гӀуллакх ден болу, тӀаккха кегийрхошка а терра, уьш буьсур бу. ثم نفخ فيه أخرى, шозлагӀа юха оцу зурман чу фуп аьлча, فإذا هم قيام ينظرون, уьш махьшар майдан дӀа а хӀиттина, хьоьжуш хир бу-кх уьш а, Дала Ӏазза ва Джалла шайна кхел яре а, шайна юкъахь хьукм даре а, юкъакъастаре а. Дала боху Ӏазза ва Джалла: ونفخ في الصور, зурман чу фуп аьлча, فإذا هم من الأجداث, оцу хенан чохь уьш шайн кешнаш чуьра, إلى ربهم ينسلون, шайн Далла дуьхьал хӀитта сиха хьалагӀовттур бу уьш боху. Цул тӀаьхьа къемат де дӀахӀуттур ду, мизан терза дӀахӀоттор ду, суртанца жоьжахати букъ тӀе дӀатухур ду, Ӏамалийн тептарш хӀаваэ дохур ду. Оцу дийнахь чохь бекхам бан болор бу. وعن عبد الله بن عمرو дуьйцу, رضي الله عنهما، قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: ثم ينفخ في الصور. Оцу зурман чу фуп аьлча, فلا يسمعه أحد إلا أصغى ليتا ورفع ليتا. Оцуьнга ладоьгӀна и хезний бен, цуьнга ладугӀуш бен цхьа а вуьсур ма вац. ثم لا يبقى أحد إلا صعق. И зурман чу фуп аьлча, и мел хезнарг юха лийр ву. ثم ينزل الله مطرا, цул тӀаьхьа АллахӀо догӀа доссор ду, كأنه الطل, йис йолуш санна цхьа дай, أو ظل аьлла, рави, и хьадис дийцинчуьнгара шеко ю иза, ӀиндагӀ долуш санна аьлла. فتنبت منه أجساد الناس, цунах нехан догӀмаш юха хьаладовр ду, лаьттах буц ма яллара. ثم ينفخ فيه أخرى, цул тӀаьхьа кхин цкъа фуп эр ду, فإذا هم قيام ينظرون. Уьш шайна кхел дӀайолаяле хьоьжуш лаьтташ хир бу уьш аьлла. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза, في حديث طويل, дехачу хьадисехь. وقد اتفقت الأمة على ثبوته, дерриг уммат берт дахана-кх и зурман чу фуп эриг хилара, и сет хилара. Шуна цкъа хьалхара зурман чу фуп аьлча, шаберш лийр бу, шолгӀачу фуп аьлча, уьш гӀовттор бу, хьесап дан кхана долуш къемат дийнахь бекхам бан. ويحشر الناس يوم القيامة, нах къемат дийнахь гӀовттор бу, حفاة عراة, когаш Ӏуьйра а болуш, берзан болуш, غرلا, сунт баз болуш. Бухаман шайца цхьана цхьа хӀума доцуш. Цхьа а бахам хир бац церан, я даьхнинаш хир дац церан, я гӀончий хир бац церан, я гондахьа болу го а, ха а хир дац церан. Нанас дена ма-барра шаьш хьалагӀовттур бу уьш, فيقفون في موقف القيامة, оцу къемат дийнахь, оцу махьшар майдан дӀахӀуьттур бу уьш, حتى يشفع فيهم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, оцара хьесап дӀадоладе аьлла, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат даллалц. البعث والحشر, тӀаккха гӀовттор, لغة, Ӏарбийн маттахь, الإرسال والنشر, иза дӀавахийтар а, гӀаттор а, денвар а боху маьӀна ду цуьнан. وشرعا, шариӀатехь, إحياء الأموات يوم القيامة, белла нах къемат дийнахь денбар боху маьӀна ду. БаӀси, хьашри бохучун. БаӀс бохучун. أما الحشر бохуш дерг, لغة الجمع, гулбар боху маьӀна ду. Аль-хьашр, гулбар. Кхана долуш къемат дийнахь Дала Ӏазза ва Джалла ша белла болуш болу нах, уьш гӀовттийначул тӀаьхьа, денбинчул тӀаьхьа юха, уьш цхьана майдан гулбойтур бу, кхин гулор бу уьш. وشرعا, шарӀехь, جمع الخلائق يوم القيامة لحسابهم والقضاء بينهم, халкъаш кхана долуш къемат дийнахь, шарӀехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, оцу хьашр бохучун, къемат дийнахь халкъаш гулдар ду иза, царна хьесап дан а, царна юкъехь кхел ян а. والبعث والحشر. Беллачул тӀаьхьа денварг хилар а, гулвар а махьшар майдан, حق, бакъ ду, ثابت بالكتاب والسنة, Къуръанца, суннатца сецна ду иза, وإجماع المسلمين, бусалба нах берт бахарца а. قال الله تعالى, Дала аьлла: قل, ахь ала, بلى وربي, сан Делах чӀагӀо йо ша, لتبعثن, шу гӀовттор ма ду, дендина шайн кешнаш чу. وقال تعالى, Дала аьлла: قل, ахь ала, إن الأولين والآخرين, хьалхарнарш а, тӀаьхьарнарш а, لمجموعون, уьш гуллор болуш ма бу, إلى ميقات يوم معلوم, девзаш долчу дийна чохь, оцу хенан чохь, къемат дийнахь гуллор болуш бу. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: يحشر الناس يوم القيامة, къемат дийнахь нах гуллор бу, على أرض, лаьтта тӀехь, بيضاء, кӀай долуш, عفراء, тӀаккха чен басахь долуш, كقرصة النقي, цӀенна экха санна шера хир ду и латта. Шера латта хир ду. ТӀаккха ليس فيها علم لأحد, цхьанне а байракх хир яц, цхьанне а я билгало а хир яц, доза а хир дац, хӀара са ду аьлла. Шера латта, я айба делла доцуш, я чутаьӀна а доцуш, экха санна шерачу латта тӀе Дала Ӏазза ва Джалла шаберш хьалагуллор бу аьлла. وأجمع المسلمون على ثبوت الحشر يوم القيامة. Бусалба нах берригаш берт бахана, кхана долчу къемат дийнахь Дала махьшар майдан нах гуллор хилар тӀехь. ويحشر الناس, нах гулбар бу حفاة, حفاة, когаш Ӏуьйр болуш, когаш берзан. لا نعال عليهم, шайна тӀехь мачаш хир яц цара, кхана долуш къемат дийнахь вовзийча. عراة, берзан хир бу уьш, لا كسوة عليهم, тӀейоьхна бедарш хир яц царна. غرلا لا ختان فيهم, сунтбаз хир бу уьш, хадийна а боцуш. لقوله تعالى, Дала аьлла: كما بدأنا أول خلق نعيده, дуьххьара кхоллар ша дӀадолорах тера, юха иштта юха а кхуллур ду ша, юха денбийр бу ша. Дуьххьара кхуллучу хенахь адам тӀехь бедар йоцуш, когаш берзан волуш, сунтваз волуш кхуллу. Иштта юха кешнаш чуьра гӀовта а бийр бу. وقول النبي صلى الله عليه وسلم, иштта пайхамара аьлла: إنكم تحشرون حفاة عراة غرلا. Шу кхана долуш къемат дийнахь гуллур ду оцу махьшар майдана, тӀаккха когаш берзан долуша, шаьш дерзан долуша, сунтдаз долуша. ثم قرأ, цул тӀаьхьа пайхамара дийшира: كما بدأنا أول خلق نعيده. Дуьххьара халкъ хьама кхоллар иза юха а ша, юха а кхуллур ду, юха денбийр ду, аьлла Дала. وعدا علينا, тӀаккха чӀагӀо йина ша, сатийна яьлла чӀагӀо ю-кх иза. إنا كنا فاعلين, ша чӀагӀо йина долуш долу хӀума и деш ма ву боху Дала Ӏазза ва Джалла. وأول من يكسى يوم القيامة, кхана долуш къемат дийнахь уггаре хьалха шена тӀе бедарш юхана верг ИбрахӀим ву, عليه السلام, متفق عليه ду и хьадис. وفي حديث عبد الله بن أنيس, Ӏабдулла кӀанта, Анис кӀанта Ӏабдуллах дуьйцу, المرفوع, пайхамаре диллина долчу хьадисехь, الذي رواه أحمد, дийцина ду иза: يحشر الناس يوم القيامة عراة غرلا بهما, аьлла. Кхана долуш къемат дийнахь нах цӀормас болуша, берзан болуш, сунтбаз болуш гулбар бу аьлча, قلنا, оха элира: وما بهما, بهما бохург хӀун ду, я РасулаллахӀ, аьлча, قال: ليس معهم شيء, шайца хӀумма а йоцуш хир бу уьш шайгахь. Карахь а яц, цхьа а хӀума а йоцуш хир бу уьш. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Ахьмад, Бухарис дийцина хьадис ду. ويشفع نبينا صلى الله عليه وسلم في من دخل النار من أمته من أهل الكبائر. Вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шафаӀат дийр ду шен умматах деккхий къинош долуш, жоьжахате бахана болчу нахана, فيخرجون, уьш арабохур бу, بشفاعته, оцу жоьжахати чуьра пайхамар шафаӀат бахьана долуш арабохур бу уьш, بعدما احترقوا, уьш бегначул тӀаьхьа, وصاروا فحما, царех юха овгаленаш, тӀера овгаленаш санна овгаленаш хиллачул тӀаьхьа, وحمما, царех чим хиллачул тӀаьхьа а. Оццул чӀогӀа богур бу уьш, оцу бас боьлхуш, делахь а лийр бац уьш. ثم لا يموت فيها ولا يحيا بعدها. Валар хир дац цу чохь. فيدخلون الجنة, юха ялсамани чу а бохуьйтур бу уьш, بشفاعته, оцу вай пайхамар шафаӀатца, عليه الصلاة والسلام. الشفاعة бохуш дерг хӀун ду, шафаӀат? ШафаӀат لغة, Ӏарбий маттахь, جعل الوتر شفعا, тӀаккха цхьаъ долуш долу хӀуманах шиъ дар боху маьӀна ду цуьнан. Нечётныйчунах чётный дар боху маьӀна ду. Витр боху нечётный ду, цхьаъ ду, шен дагардалархьа, масалан, цхьаъ, кхоъ, пхиъ, ворхӀ, исс бохуш дерг. ШафӀа, масалан, шиъ дерг ду, шиъ, диъ, ялх, бархӀ, итт бохуш дерг иза. واصطلاحا, тӀаккха Ӏеламнехан, масалан, къамелехь муха ду иза? التوسط للغير بجلب منفعة أو دفع مضرة. Хьо юкъара хӀоттар ду-кх иза кхечунна. Цхьа пайда бар доьхуш цхьаннега, я цунах вон духатохар доьхуш. والشفاعة يوم القيامة نوعان, кхана долуш къемат дийнахь шафаӀат шина декъехь ду. خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم, къаьсттина пайхамарца шафаӀат ду, цу пайхамара дийр долуш, кхечо цхьаммо цуьнца юкъара ло ца деш, кхин цхьа а цу декъехь хир воцуш. وعامة له ولغيره, юха общий шафаӀат хир долуш ду цунна а, и воцчунна а. فالخاصة به صلى الله عليه وسلم, оцу пайхамарца къаьсттина долуш шафаӀат ду, شفاعته العظمى, доккха шафаӀат ду иза, في أهل الموقف, оцу махьшар майдан дӀахӀиттина болуш болчу нехан хьокъехь, عند الله, АллахӀан гергахь, ليقضى بينهم, оцарна юкъахь Дала кхел е и дӀайоло. حين يلحقهم من الكرب والغم ما لا يطيقون. Хало а, гатто а, гӀайгӀа а церан хила ницкъ боцуш царна тӀееанчу хенахь, فيذهبون إلى آدم فنوح فإبراهيم فموسى فعيسى, деха хьадис ду иза. Адам волчу гӀур бу уьш, Адамас, Ӏалайхиссалам, шена тӀе ма гӀо, ша воцчунна тӀе гӀо, Нухьин тӀе гӀо аьлла, дӀагӀур бу уьш, Нухьин тӀе бохуш цо, тӀаккха ИбрахӀиман тӀе бохуш тар бу уьш, цо Мусан тӀе бохуш тар бу уьш, Ӏийсан тӀе бохуш тар бу уьш, ша берш бехказа буьйлаш. إلا النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамарна тӀе кхаччалца, ша ву оцунна аьлла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Ӏарш хьалха а вахана, суждане а вахана, Деле шафаӀат дийр ду, оцарна хьесап дӀадолале аьлла, Дала цуьнан шафаӀат къобалдина хьесап дӀадолор ду. فيأتي سبحانه وتعالى للقضاء بين عباده, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха цуьнан томехь и ма-хиллара, догӀуш ма-хиллара, халкъашна юкъехь кхел яа, юкъ-къасто хьавогӀур ву. АллахӀ Ӏазза ва Джалла сифаташ вай хьалха дийцира, АллахӀан сифаташ махлукъаш, Дала хьакхаваьллина долчу цхьана а хӀуманах АллахӀан сифат тера ца хилар а, я цхьана цхьа хӀума цу АллахӀах тера ца хилар а, цу АллахӀан томехь ма-хиллара ду. وقد ذكرت هذه الصفة في حديث السور المشهور، لكن سنده ضعيف. مثلا، وقد ذكرت هذه الصفة, хӀинца и сифат вай охьадийцина, иза хьахдина في حديث السور, и зурма юьйцуш долчу хьадисехь, المشهور, ша гӀарадаьлла хир долу, لكن سنده ضعيف, делахь цуьнан санад гӀийла ю боху, متكلم فيه, Ӏеламнаха шен хьокъехь къамел дина. وحذفت من الأحاديث الصحيحة فاقتصر منها على ذكر الشفاعة في أهل الكبائر. وحذفت, иза дӀаяьккхина ю من الأحاديث الصحيحة, и вай охьахиъна долу и сифат сахьихь долчу хьадис чу кхел дӀадаьккхина ду. فاقتصر منها على ذكر الشفاعة في أهل الكبائر. Делахь диккхий къинош динчу нахана шафаӀат дар оцу тӀехь доцца дитина цо. قال ابن كثير, аьлла, وشارح الطحاوية, тӀаккха Ӏакъида ТӀахьавия оцу тӀе шархь динчо аьлла: وكان مقصود السلف من الاقتصار على الشفاعة في أهل الكبائر. Масалан, хӀинца хьалха дӀабахана салафаш, сахьабаш, царел тӀаьхьа хилла табиӀинаш, имамийн церан лаам хӀун хилла аьлча, оцу диккхий къинош долчарна пайхамар шафаӀат дийр ду бохуш долчунах лууш дерг, هو الرد على الخوارج, хаварижашна рад ян, царна опровержение ян, ومن تابعهم, царна тӀаьхьабевллачарна, من المعتزلة, муӀтазилаш, хӀунда аьлча диккхий къинош динарш хаварижаш а, муӀтазилаш а. Масалан, хаварижаш керста лору уьш, муӀтазилаш бусалба ца лору уьш, керстаналлий бусалбаний юкъахь манзила ю боху цара. Делахь бусалба бац уьш, керста бац боху. Делахь кхана долчу къемат дийнахь уьш даиман жоьжахатехь хир бу бохуш болчу хӀуманна тӀехь, оцу хаварижашца цигахь беркат бехкан муӀтазилаш. Амма хавариж дуьненахь, эхартахь керста бу уьш боху, даиман жоьжахатехь хир бу боху. Диккхий къинош дина болуш болу бусалба нах, масалан, къаьркъа мелла, я зина а дина, я хӀума лачкъийна, я ламаз дитина, я кхидолуш йолу къинош дина болуш болу нах. من ذا الذي يشفع عنده, тӀаккха, وهذه الشفاعة لا ينكرها, хӀинца оцу пайхамар, Делан салам хилла цунна, шен умматах деккхий къинош динчу нахана ден долуш долу шафаӀатана, لا ينكرها, цунна инкарло ца йо, тӀаккха المعتزلة والخوارج, لا ينكرها المعتزلة والخوارج. ТӀаккха цара инкарло ца йо муӀтазилаш, хаварижаш, ويشترط فيها إذن الله لقوله تعالى, тӀаккха цуьнгахь бехкам бу АллахӀегара пурам. Дала Къуръан чохь аьлла дела: من ذا الذي, мила ву, يشفع, ша шафаӀат ден верг, عنده, оцу АллахӀан гергахь, إلا بإذنه, цуьнан пурманца бен. АллахӀ пурманца бийр долуш ду и шафаӀат. النوع الثاني, тӀаккха оха меттигехь тӀера доьжна хила дезаш ду, хӀунда аьлча لا ينكرها إلا المعتزلة والخوارج хила дезаш ду цигахь. ХӀунда аьлча уьш керста хилча, керста нахана кхана долчу къемат дийнахь уьш ялсамане бахац аьлла шафаӀат хир дац. ХӀунда аьлча оха тӀехь ла бохуш дерг тӀера доьжна беш ду, والله أعلم. النوع الثاني العامة, хӀинца общий шафаӀат ду. هي الشفاعة في من دخل النار من المؤمنين أهل الكبائر. Иза общий шафаӀат ду. Иза хьанна ду аьлча, жоьжахати чу бахана болуш болу, ийман долу нах а, деккхий къинош деш хир болу. أن يخرجوا منها, уьш цу чуьра арабаха аьлла, بعدما احترقوا وصاروا شحما وحمما. Царех овла а, юкъ хилла уьш бегинчул тӀаьхьа. لحديث أبي سعيد, дийцинчу хьадис дуьхьа, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цо боху, элчано элира аьлла: أما أهل النار الذين هم أهلها, Амма жоьжахатин охӀло, даиман жоьжахати чохь буьстина болуш болу охӀло, فلا يموتون فيها ولا يحيون, уьш цу чохь лийр бац, цу чохь уьш и Ӏазап дӀадаьккхина паргӀато бойр бац. Керста нах, мушрик нах а, керста хилла мунафикъ нах а. ولكن أناس, делахь хӀетте цхьа нах, أو كما قال: تصيبهم النار بذنوبهم, уьш ийман долу нах бу, церан къинош бахьана долуш цаьрга цӀе кхочур ю, أو قال بخطاياهم, церан гӀалаташ бахьана долуш, къинош ду-кх уьш. فيميتهم إماتة, уьш кхелхар бу аьлла оцу цӀарах. حتى إذا صاروا فحما, уьш царех овгаленаш хиллачу хенахь бегна, أذن في الشفاعة, пурам лур ду царна шафаӀат дан аьлла. Ийман долу нах бу уьш. الحديث رواه أحمد, дийцина ду иза, третий том тӀехь, пятый страницехь. قال ابن كثير аьлла, في النهاية чохь аьлла цо: وهذا إسناده صحيح, оцу хьадисан санад сахьихь ю, على شرط الشيخين, имам Бухари, Муслима, церан бехкамашна хьадис сахьихь хилар, цара охьабехкина церан шуруташна сахьихь ю, делахь, ولم يخرجاه من هذا الوجه, оцу новкъа цу шиммо ца дийцина и хьадис аьлла. وهذه الشفاعة, и шафаӀат, تكون للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна хир ду иза. Масалан, жоьжахати бахана болуш болу ийман долу нах, уьш хьалабаха аьлла, АллахӀега дехар и шафаӀат дар. وغيره, и воцчунна, من الأنبياء, пайхамаршна, والملائكة, малайкашна, والمؤمنين, ийман долчу нахана а, لحديث أبي سعيد, дийцинчу хьадисан дуьхьа, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах, وفيه, оцу хьадисехь ду: ويقول الله تعالى, АллахӀа эр ду: شفعت الملائكة, малайкаша шафаӀат дийта, وشفع النبيون, пайхамарша шафаӀат дийта, وشفع المؤمنون, ийман долчу наха шафаӀат дийта, ولم يبق, ца висна кхин шафаӀат дан, إلا أرحم الراحمين, къинхетамечарел тӀех къинхетамийнарг АллахӀ ву иза. فيقبض قبضة من النار, цо хьаоьцур бу цхьа кана жоьжахати чуьра, فيخرج منها قوما, цо цу чуьра арабохур бу нах, لم يعملوا خيرا قط, цкъа а дика даза болу нах. Шайн ийманехь, قد عادوا حمما, шайх алонаш хилла болу. И нах Дала оцу жоьжахати чуьра хьалабохур бу аьлла, متفق عليه ду и хьадис. Имам Бухари, Муслим шиъ бертахь и хьадис, тӀаккха сахьихь хилар тӀехь. وهذه الشفاعة, и шафаӀат ينكرها المعتزلة والخوارج. МуӀтазилаш вал хавариж инкар ло йо. ХӀокху меттехь ас ма-аллара, لا ينكرها إلا المعتزلة والخوارج бохуш, إلا печать, хӀунда аьлча цара инкар ло йо оцу шафаӀатана. بناء على مذهبهم, шайн мазхӀаб тӀе доьгӀна, أن فاعل الكبيرة, доккха къа деш волу стаг, مخلد في النار, жоьжахати чохь даиман хир ву, فلا تنفعه الشفاعة, шафаӀато цунна пайда бийр бац. Тахана муӀтазилаш, хавариж, деххи къинош деш болу нах, керста лоруш болу нах, тӀаккха шаьш боцурш тахана такфираш олу царех, хаварижаш олу царех. Цхьацца тобанаш ю адамашна юкъахь, Ӏилман тӀе доьгӀна а дац церан, цхьа а хӀокху умматах, вай пайхамар сахьабаш тӀера дуьйна цхьа уммато къобал бинчу Ӏелам нахах цхьа Ӏелам стаг вац, цара бохуш йолу арааш аьлла а, я церан къамел къобал дина а. ХӀокху умматах болуш болу деххи къинош деш болу нах, царна такфир до цара, уьш керста лору цара. ТӀаккха и тобанаш галъевлла хилар билгал долуш ю. ТӀаккха Къуръан, суннатна а, тӀаккха иджмаӀна а, ахӀлу сунна вал джамаӀатна а бӀостанехьа ду цара дуьйцуш дерг а, цара бохуш дерг а. ونرد عليهم بما يأتي, боху хӀокху шайх Ӏусаймина, Дала къинхетам бойла цунах, вай царна опровержение йийр ю, следующий царна: أن ذلك مخالف للمتواتر من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. Мутаватира долуш долу хьадис вай Къуръанал тӀехь уггаре чӀогӀа лоруш ду-кх мутаватир долуш долу хьадис. Мутаватир долуш долу хьадисашна хилпало еш бу уьш, шайн къамелехь а, шайн дог тешарехь а. أنه مخالف لإجماع السلف, пайхамар сахьабаш иджмаӀан уьш беркат баханчу хӀуманна а хилпало еш бу и хавариж, и муӀтазилаш. ويشترط لهذه الشفاعة شرطان, делахь а, оцу шафаӀатан ши бехкам бу. Кхана долуш къемат дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ден долу шафаӀатна а, тӀаккха бусалба наха ден долу шафаӀатна а, الأول إذن الله في الشفاعة. Хьалхарниг АллахӀа пурам далар. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Мила ву оцу АллахӀан гергахь шафаӀат ден верг, цуьнан пурман бен. Цхьана цхьаъ вац боху маьӀна ду цуьнан. أي لا أحد, цхьа а вац боху маьӀна ду цуьнан. ШолгӀаниг: الثاني رضا الله عن الشافع والمشفوع له. ШолгӀаниг АллахӀ реза хилар ду и шафаӀат деш волчунна а, и шафаӀат шена деш волчунна а. لقوله تعالى, Дала боху: «ولا يشفعون», цара шафаӀат дийр дац, «إلا لمن», оцунна бен, «ارتضى», или АллахӀ реза волчунна бен, цара и шафаӀат дан АллахӀ реза волчунна бен. «فأما الكافر فلا شفاعة له», керстага цунна шафаӀат хир дац. لقوله تعالى, Дала аьлла дела: «فما تنفعهم», царна пайда бийр ма бац керстанахна, «شفاعة الشافعين», шафаӀат дечеран шафаӀато бац. أي لو فرض أن أحدا شفع لهم, предположим, вай лерича, цхьаммо керстагана и жоьжахатера хьалаваккха, паргӀатваккха аьлла шафаӀат дича боху, «لم تنفعهم الشفاعة», шафаӀато пайда бийр бац царна. أما شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар шафаӀат, لعمه أبي طالب, шен деваша Абу ТӀалибан долу, حتى كان في ضحضاح من النار وعليه نعلان يغلى منهما دماغه. Масалан, оцу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деваша Аби ТӀалибан дина долуш долу шафаӀат. حتى كان في ضحضاح من النار. ТӀаккха цхьа кӀорга йоцучу яйчу цӀергахь и хиллалц. وعليه نعلان, цунна тӀехь шина мача йолуш цӀера, يغلى منها دماغه, оцу йовхонца цуьнан хье а кхехкаш, оцу Абу ТӀалиби. وإنه لأهون أهل النار عذابا, иза оцу жоьжахатин охӀланах уггаре а дайчу Ӏазапехь верг ву иза аьлла. Вай, яйчу цӀергахь ву иза, жимачу цӀергахь, тӀехь ши мача ю цунна, цунах хье кхехкаш. Уггар дайчу Ӏазапехь волчун хьал и ду. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: «ولولا أنا», ша ца хиллехьара, «لكان في الدرك الأسفل من النار», уггар лахарчу жоьжахати чохь хир ма вара иза, аьлла Абу ТӀалиб. رواه مسلم, дийцина хьадис ду иза. فهذا خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم, иза къаьсттина пайхамарца ду. Пайхамарца особенно къаьсттина цхьацца белхаш ду, и воцчо декъаш хӀолла ца деш, хӀокху бусалба динехь. И цуьнца ду, وبعمه, цуьнан дедеца а ду, кхиберш цу юкъабоьлхуш вац, хӀинца пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен деваша Абу ТӀалибан керста волуш велла шех шафаӀат дина, и Деле веха аьлла, тахана керста стаг, масалан, шен да вара я деваша вара я денана вара аьлла, керста стаг Деле цунна гечдар деха а, АллахӀе цунна реза хуьйла баха а, я АллахӀе цунах къинхетам бе баха а, бакъо яц цхьанна. Амма бакъо ю АллахӀе и нийсонна тӀе нисве, бусалба ве, иймане валаве бохуш, и веха АллахӀе бакъо ю цуьнан. И цунна дан дезаш ду цо, Деле деха а деза цо, шен гергара стаг валахь, къаьсттина да-нана делахь, деваша валахь, Деле веха а веза цо, цунна ийман, ислам деха а деза цо, цунна доӀа дан а деза цо, цунна бахьанаш лело а деза цо. Амма вуьшта цунна и веллачул тӀаьхьа, керста а волуш и веллачул тӀаьхьа, цунна гечдар дехий, цунна Дела реза хуьйла бахий, Дала къинхетам бойла бахий, иза хьарам ду, и мегаш дац. وبعمه أبي طالب فقط، وذلك والله أعلم, и хӀунда ду аьлча, АллахӀана дика хаьа, لما قام به من نصرة النبي صلى الله عليه وسلم, оцу пайхамарна гӀо деш, Ӏалайхиссалату вассалам, и Абу ТӀалиб лаьттан дела, والدفاع عنه, цунах бӀо-бух бетташ, وعما جاء به. Оцу тӀехь кхачо йийр ю вай, Дала къинхетам бойла, Дала тавфикъ лойла, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.